Size bugün Geonet tarafından son dönem haberlerine bakacağız ve son dönemdeki yeniliklerden bahsedeceğiz. Şimdi ilk başta baktığımızda 3 kanallı cihazlar geldi. Bunların hepsini detaylı inceleyeceğim. Şimdi bir konuları toparlıyorum. 3 kanallı cihazlar var. NFT'ler test edilmeye başladı. Bu NFT'ler bazılarına test için gönderildi ama şu anda hala test aşamasında NFT'ler verilmeye başlanacak. Muhtemelen de Ocak sonu verilmeye başlanacak. Diğer taraftan burada Hex sistemine geçildi. Gördüğünüz gibi heksagonlara ayrıldı harita. Şimdi bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi ilk başta baktığımızda 2 kanallı ve 3 kanallı cihazlar var. Bu 2 kanallı bizim alıp kullandığımız cihazlar. Yani şu an bizde 2 kanallı var. Halihazırda 2 kanallı kullananlar isterse bu board'u alıp 3 kanallıya yükseltebiliyor. Hatta bu indirimdeydi. Telegram grubumuzda duyurmuştuk. Aşağıda açıklama kısmında da Telegram grubum var. 3 kanallı yükseltme modülünü çoğu kişi de sipariş verdi. Bununla bunun arasında ne fark var derseniz 3 kanallı daha fazla bir hizmet sunuyor. Yani kapsama alanı daha büyük ve daha fazla uydu görme potansiyeline sahip. Yani bu 2 kanallının daha gelişmiş hali diyebiliriz 3 kanallı için. Ve şöyle bir tekniksel şey var ya bu konuda çok fazla eleştiri aldılar aslında ilk başta. Bazı kişiler işte proje yeniyken neden yeni bir şey çıkıyor vesaire diye düşündü. Ama bu olması gereken bir adımdı. Çünkü proje zaten yeni olduğu için üstüne koyman gerekiyor. Ve bu da tekniksel olarak çok destekleyen bir adımdı. Şöyle düşünün, bir tane firma ile anlaştılar. Bu firmanın cihazları 3 kanallı destekliyordu. O yüzden 3 kanallıya geçildi. Bize de bunu 3 kanallı almamız halinde ya şunu alıp biz de bunu yükseltebiliyorduk. 2 kanallı yükseltme modülüyle 3 kanallı yapabiliyoruz. Bu 2 kanallı günlük 47 GeoT ödül veriyor. 3 kanallı ise günlük 94 GeoT veriyor stabil kurulumda. Dediğim gibi tekniksel olarak da 3 kanallı daha fazla uydu görebiliyor. Öyle bir şey var ve kapsama alanı daha fazla. Yani 2 kanallı da stabil değilse uydunuz 30 iken 29'a düşüyorsa 3 kanallı da daha fazla görme potansiyeline sahip. Bunu gördüğümüz gibi aşağıdaki açıklama kısmında ben size siteyi veririm. TeknoStoreX'ten alabilirsiniz bu cihazları ve modülü. TeknoStoreX Türkiye distribütörü şu an. Sipariş ver dediğinizde bunlar ön sipariş ama yakında stoğa girecekler. Sepete ekleyip buradan sipariş oluşturabilirsiniz. Şöyle bir tanesini silerim. 2 kanallı ve 3 kanallı da indirim kodumuz mevcut. Tansel 2022 yazın, uygula deyin. Gördüğünüz gibi birazdan düşecek şuraya. Gördüğünüz gibi bir indirim kodumuz mevcut. Yani 2 kanallı ve 3 kanallı cihazlar için indirim kodunu kullanabilirsiniz. Hatta bu indirim koduyla cihaz alırsanız bana Telegram'dan ulaşın. İsim, soyisim ve adet yazarsanız kurulumunuzda da ben yardımcı olurum bizzat. Haberiniz olsun. Dediğim gibi 2 kanallı ve 3 kanalda da öyle bir fark var. Arasında fiyat farkı var. Şöyle tekrar gelelim. İşte bu KDV hariç 12.700. Bu da 18.500. Yani 20.000'e falan denk geliyor. Diğeri de 14.500'e falan denk geliyor herhalde. Ama dediğim gibi biri 47 GeoT veriyor. 2 kanallı 47 GeoT veriyor. 3 kanallı 94 GeoT veriyor. Ama dilerseniz ilk başta 2 kanallı alıp işte konumunuza kurup NFT'yi vesaire aldıktan sonra 3 kanalı da upgrade edebiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. Bunun da fiyatı 5.800 KDV hariç. KDV ile 6 kusura falan denk geliyor herhalde, o civarlarda, bilmiyorum, bakabilirsiniz. KDV'leri %18 zaten. Bu şekilde ilk başta dediğim gibi 2 kanallı alıp NFT'yi aldıktan sonra 3 kanallıya yükseltebilirsiniz. Ya da direkt 3 kanallı alabilirsiniz. Bu sizin ne kadar yatırım yapacağınıza bağlı aslında. Bu şekilde bu konuyu halledebilirsiniz. Hexagon yani Hex sistemine gelelim. Şimdi yaklaşıyorum. Haritayı gördüğünüz gibi yaklaştığınızda böyle parçalanmaya başlıyor. Hex'lere bölünmeye başlıyor. Bunların üstüne geldiğinizde her hex'in bir ID'si ve metrekaresi var. Bunların hepsi detaylı olarak gözüküyor. Benim burada haritada çok beğendiğim bir şey var. Bunu yeni getirmişler ve bence çok güzel olmuş. Bakın yakınlaştırıyorum. Kuşadası'na gelelim mesela. Nerede Kuşadası? Burada. Yakınlaştırıyorum. Buradaki konumlar sapmalı. Bu şöyle bir detay vereyim. Eğer buraya giriş yaparsanız cihazınız varsa konumunuz tam konumunda gözüküyor. Ya mesela konumunuz buradaysa, cihazınız buradaysa, giriş yaptıysanız, cihaz giriş yaptığınız hesabın üstüne kayıtlıysa sizin konumunuz gerçekte gözüküyor. Ama hiçbir yere girişli değilseniz konumunuz sapmalı gözüküyor. Bu da çok güzel bir detay olmuş. Güvenliği korumak için güzel bir adım olmuş. Benim burada çok dikkatimi çeken bir şey harita birebir olması. Böyle gördüğünüz gibi yaklaştırdım, her şey gözüküyor. ATM gözüküyor, yemek yerleri gözüküyor. İsimleri bile yazıyor gördüğünüz gibi. Kuşadası'nı bilenler var mı bilmiyorum ama siteyi aşağıda veririm. Girip kendi şehrini inceleyebilir. O kadar detaylı gözüküyor ki, kıyafetçi gözüküyor. Bu büyük ihtimal E'si var Kuşadası'ndaki. Gördüğünüz gibi bir sürü çok detaylı yapmışlar.
Bir tane şu an okul açalım mesela. Nerede? Bir tane okul bulalım. Gördüğünüz gibi burada mesela bir tane okul açtım. Okulun kantini bile ayrı gözüküyor ve birebir gözüküyor. Yani haritayı mükemmel yapmışlar. Çok detaylı yapmışlar ve birebir gidiyor. Bunu ben sordum. 30 tane uyduya bağlısın ve o uyduyu habire onaylıyorsun aslında cihazla. Bu kadar ayrıntılı çıkarması da normal. Yani adamların işi bu, konum işi. Bazı kişiler diyordu işte santim cinsinde doğrulama bu cihaz mı yapacak vesaire diye. Ama ben şu haritayı gördükten sonra bayağı bir ümitlenmeye başladım projeden. Çünkü çok mükemmel bir çizim çıkarmış adamlar. Yani mükemmel bir veri akışı var demek ki. Şimdi geldiğimizde her X'te bir tane NFT'li cihaz olacak. Ama bu Şubat'a kadar geçerli. Yani şimdi siz cihaz alıp kurarsanız ve bu kurduğunuz cihaz, mesela benim cihazı tıklayalım. Geldiğimiz böyle burası %98 veya üstü olursa NFT'yi alacaksınız. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. 1,5 ayınız var. Yani 45 gününüz var. Ocak sonuna kadar bir tane cihaz koydunuz diyelim. Hex'e 2 tane cihaz koydunuz. İkisi de 48'in üstüne çıkarsa Hex'te 2 tane NFT'li cihaz olacak. 2 tane NFT'li cihaz olabiliyor ama Şubat'tan sonra 3. kişi buraya gelirse ve 3. kişi geldiğinde NFT'si olmayacağı için Hex'te de NFT'li cihaz olacağı için o cihaza hiçbir zaman NFT verilmeyecek ve 47 GEOT yerine yarısını alacak. Yani 23-24 GEOT falan alacak herhalde. Şimdiden Hex'e cihaz koyabilirsiniz. 2 tane cihaz olursa 2 tane NFT alabilirsiniz. 3 tane cihaz olursa 3 tane NFT alabilirsiniz. Şimdilik bu NFT sistemi çalışmıyor. Ama Ocak sonunda NFT'ler dağıtılınca başka bir cihaz gelirse o cihaz NFT'yi hiçbir zaman alamayacak. Siz kaybetmediğiniz sürece. Sizin de düzenli olarak cihazlarınıza bakıp %98'in üstünde veya tam %98'de tutmanız lazım değerinizi. Bu değer neye göre hesaplanıyor derseniz cihazın total aktifliğine ve bu bu 37 sayısı var ya burada 30'un altına düşmemesi gerekiyor. İnternet kesintisi, elektrik kesintileri vesaire olabilir. Benim de gördüğünüz gibi %98'in üstündeydi ama Kuşadası'nda bir elektrik sıkıntısı vardı. Mesela git gel 97'nin altına düştü. Bu değerleri yüksek tutmak gerekiyor. Bu sayı da yeni modülle daha yüksek olacaktır. 30'un altına düşüyorsa, stabil olmuyorsa bu yeni modülle onu da biraz daha dengeleyebileceğiz en azından. İnternet ve elektrik de bize bakıyor. Burada da kullanıcıların sorduğu 2 soru var ama ben bunu anlayabiliyorum. Yani kullanıcıların sorduğu bir tane soru var ama bu olaya 2 yönlü bakmamız lazım. Bir yatırımcı açısından bakmamız lazım, bir de proje açısından bakmamız lazım. Projeye baktığımızda bize konum bilgisi istiyor proje ve bunu düzenli olarak istiyor. Şöyle düşünün, bir tane drone'unuz var. Drone'u bu sisteme bağladınız. İstanbul Boğazı'ndan uçuyor drone. Şöyle diyelim, nerede İstanbul'da, şöyle şunu bir kapatalım. Diyelim açtık drone'u, şuradan çalıştırdık. Drone uçuyor otomatik. Otomatik uçuyor drone. Bu sisteme bağlı konum. Şuraya karşıya geçecek. Drone kalktı, buradan gidiyor. Şurada cihaz olsun, bir tane NFT'si olan. Drone buraya geldi. NFT'si olan cihazın bağlantısı olduğunu düşünün. Yani NFT'si olan cihazın bağlantısının olmadığını düşünün. Sisteme sunulacak bir veri de olmadığı için bu drone havada ne yapacak? O yüzden projeden daha sağlam verilerin olması için ileride projeyi firmalara satacaklar. Yani firmaya diyecekler ki mesela bizim böyle bir projemiz var. İşte şu anda da Romanya'da vesaire kullandıkları gibi konum sistemini satacaklar. Zaten asıl para da buradan kazanılacak. Proje çünkü cihaz satmak üzerine gitmiyor. Her X başına bir tane cihaz NFT alabiliyor. Proje cihaz satma açısına çok sıcak bakmıyor. Daha çok projeyi satma açısına odaklanıyorlar. Burada baktığında işte adam şuradan kaldıracak mesela drone'u, otomatikman sinyal verecek, buraya gelecek. Buradaki cihazın sinyali yoksa veriyi nasıl yollayacak mesela? Böyle şeyler olmaması için cihazınıza hep bakmanızı istiyorlar ve cihazın sisteme habire veri göndermesi gerekiyor. Şu an Hex başına 1 NFT'li cihaz oluyor ama ileride belki Hex başına 2 NFT'ye de çıkarılabilir diye düşünüyorum. Çünkü bağlantı kesikliği 1 saniye bile olsa, 2 dakika bile bağlantı kesintili olsa bu sistem ve proje için çok önemli bir süre aslında. Çünkü aktif olarak kullanılacak bir sistemden bahsediyoruz. Kullanıcıların için kaygısı şu: %98 çok zor diyorlar ama aslında o kadar zor değil. Uydu sayısının altına düşmüyorsa, yani konumunuz iyiyse, her yeri görüyorsa, uydu sayınız yüksekse, elektriğiniz ve internetiniz çok gitmiyorsa %98'in üstüne zaten çok kolay bir şekilde yakalayabiliyorsunuz. Benim mesela bu ay totali bir 15 saatlik falan kopuntum var. %97.62, birkaç güne de %98 olacak tekrar. Dediğim gibi Ocak sonuna kadar %98 ve üstünü yapmamız lazım burada. Şu an bunun bir değeri yok. Ama şöyle bir şey, bunu da aylık soru cevapta sorduk. NFT'yi aldık diyelim, kaybetmesi kolay mı olacak diye bir soru var. Ben kaybetmenin bu kadar kolay olacağını sanmıyorum. Yani %98'di mesela, 2 ay çalıştı %98 üstünde. 3. ay bir şey oldu, bir
planlı bakım oldu vesaire %96 oldu. Şey diyeceklerini sanmıyorum. İşte ver kardeşim şu NFT'yi %96 olmuş seninki bu ay diyeceklerini sanmıyorum. Bunu sorduk. Telegram'dan da oraya gelin. Oradan da cevabı alınca ben size veririm. Onu bir sonraki videoda da dile getiririz. Dediğim gibi aslında bu %98 hem proje için ideal bir alan. Çünkü biz hani kendimizi düşünüyoruz. %98 zor vesaire diyoruz ama bu bir konum bilgisi olduğu için projenin de kaliteli bir veriye ihtiyacı var. O yüzden işin o açısını da anlayabiliyorum. Şimdi NFT alan cihazlar parlıyor. Yani parlıyor değil de şöyle bakalım şuradan göstereceğim. Hatta bir tane örnek de var. Ondan da bahsedeceğim. O yüzden İstanbul'a gideceğiz, Beylikdüzü'ne. Şöyle gelelim oraya. Şimdi NFT'li olan cihazlar böyle çevresi mor oluyor. Gördüğünüz gibi %99.98 çevresi mor. Ve burada da NFT ID'si yazıyor. Mesela NFT ID'si 94'müş bu hexagonda. Bu cihazın NFT ID'si 94. Mesela bendeki cihazda şu an NFT yok. Dediğim gibi şu anda herkese dağıtılmıyor. Test için rastgele bazı kişilere dağıtıldı. Şöyle mesela bendeki cihazı tıkladığımızda gördüğünüz gibi NFT'm olmadığı için ID'm de yok. Şimdi Beylikdüzü'ne tekrar geliyorum. Bu Beylikdüzü'nde size anlatacağım şu var. Burada gördüğünüz gibi aynı hex içerisinde, bakın aynı hex içerisinde 2 tane NFT'li cihaz var. Bu da NFT sistemi daha aktif olmadan kurduğu için. Zaten ilk videomuzda da söylemiştim bunu. Yukarıda sağ i butonunda detaylı bir video var. Geotnet nedir, cihaz nasıl kurulur vesaire diye. Orada da demiştim ilk başta cihazı alanlar çok karlı diye. Çünkü NFT'yi herkes alabiliyor ilk başta. Şimdi siz de hemen buraya bir tane kurup, diyelim burada bir yeriniz var. Hemen buraya bir tane cihaz koyup bir ay stabil çalıştırıp NFT'yi siz de alabilirsiniz. Ama bir ay sonra o ihtimaliniz de kalmıyor. Bir ay sonra bakacaksınız Hex'te cihaz mı var? Diyelim girdik Hex'e. Baktık Darıca bir tane cihaz var burada. NFT'si var. Siz gelip buraya koyamayacaksınız. Çünkü buraya koyduğunuzda ödülünüz %50 düşecek. Yani yarı yarıya ödül alacaksınız. NFT'li cihaz 47 GOT alırken 2 kanallı ise 3 kanallı ise 94. Siz bunun yarısını alacaksınız. Siz de burada yapacağınız şey daha kırsal alana taşınmak olacak. O yüzden cihazı şimdi almak çok önemli. NFT'li cihazlar da böyle mor parlıyor, görüyorsunuz etrafı pembemsi mor. Bu şekilde NFT'yi de anlayabilirsiniz. Şimdi son dönemde gelinen anlaşmalardan vesaire bahsedelim. Girdim buraya, Discord kanalı burası. Geotnet'in kendi official Discord kanalı, resmi Discord kanalı. Şimdi burada aşağıda distribütörler var. İşte duyurular, soru cevaplar vesaire buradan alınıyor. Distribütörlere geldiğimizde burası şeyin distribütörü. Ne diye geçiyor orası? Orta Doğu'nun distribütörü Crypto Station. Eigo Avrupa'nın distribütörü. Teknostorex Balkanlar, Azerbaycan ve Türkiye'nin distribütörü. Heptan'ın neresi olduğunu hatırlamıyorum. Hindistan'mış. Hindistan partneri olarak gözüküyor. Bir de Kensi var. Kensi ile Hepta nasıl çalışıyor tam bilmiyorum ama bir de Kensi var. Kensi burada yazmıyor. Kensi distribütör değil. Kensi Almanya'da çalışan gelir paylaşım modeli sunan bir şirket. Kensi diyor ki mesela biz cihazı size gönderelim. Cihazın işte %80 geliri bizim olsun, %20'si de sizin olsun. Siz cihazı kurun, aktif bir şekilde çalıştırın diyor. Öyle bir iş modeli de sunuyor Kensi firması. Bunlarla da anlaşmalı, Geotnet'le anlaşmalı. Baktığınızda şimdi de Mapping Network var. Bunlar Kanada'da çalışıyor. 2 gün önce vesaire anlaşma sağlamış oldu. 5 gün olmuş. 5 gün önce anlaştılar. Kanada'daki distribütör de bu. Yeni anlaşmalar yapıyorlar. Yeni yayını duyurmaya başlıyor. Aslında projenin çok başındayız. Bu da çok güzel bir şey aslında. Başında böyle bir projeyi yakalamış olmamız çok iyi. Dediğim gibi herkes kurmayı düşünen vesaire varsa acele edip NFT'sini alsın. Hatta aynı eksi içinde ikinci bir cihazını kurup kesintilerden vesaire de önlemeyi deneyebilir. Mesela aynı eksi içinde 2 cihaz kurarsınız. Benim birinci cihaz burada mesela diyelim. İkinci cihazı da şuraya koydum diyelim. Şurada elektrik kesilse de bir önlem UPS vesaire takmadıysam şurada kesilmeyeceği için NFT ikisinde de olmuş olur. Ve NFT'yi kaybetme korkum olmayabilir. Bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.